soleil a rendez-vous avec la lune. Mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Ici-bas, souvent chacun pour sa chacune. Chacun doit en faire autant. La lune est là, la lune est là, la lune est là, mais le soleil ne la voit pas. Pour la trouver, il faut la nuit, mais le soleil ne le sait pas. Et toujours lui, le soleil a rendez-vous avec la lune. Mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Papa dit qu'il a vu sa lune. Le soleil a rendez-vous avec la lune. Mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Ici va souvent chacun pour sa chacune. Chacun doit en faire autant. La lune est là, la lune est là, la lune est là, mais le soleil ne la voit pas. Pour la trouver, il faut la nuit, mais le soleil ne le sait pas. Et toujours lui, le soleil a rendez-vous avec la lune. Mais la lune n'est pas là et le soleil l'attend. Papa dit qu'il a vu sa nuit. Petit matin, la lumière se fraye un chemin à travers les arbres. La rosée s'est déposée. J'entends le merle chanter fièrement. Je laisse la nuit derrière moi. Je me prépare à la journée. Je respire. Petit matin, la lune descend. A du mal à quitter la place. On est lundi, son jour. Les dernières étoiles s'éteignent. Une journée m'attend que je ne sais comment aborder. Non. Rêve. Rive. Ivre. Rire. Rite. Miel. Fiel. Fil. Ciel. Lien. Qu'est-ce que t'écris? J'écris un mot. J'inverse l'ordre des lettres ou j'en change une. Et chaque fois, je dis autre chose. Et c'est... Atome. Ouais. Tomate. Hey, tricher. T'as rajouté une lettre. Mais c'est comme ça que ça s'est passé à la naissance de l'univers. Les particules élémentaires qui s'assemblent au hasard, qui en accrochent d'autres et qui créent la matière, la vie. L'homme, enfin. Tu vois? Nous sommes nés du hasard. Non mais avec toi, on peut jamais s'amuser, hein. D'habitude, c'est le soir que tu regardes le ciel. On annonce une éclipse du soleil à midi, je l'attends. Une éclipse partielle. Celle qui laisse un cercle rouge autour de la lune. Une merveille. À force de regarder le ciel, tu vas oublier la terre. Hein. Nini. Je ne l'oublie pas, je ne l'aime pas. Oh, mais on te demande pas de l'aimer. Bon, tes pieds sont posés sur la terre, d'accord? Au-dessus de tes pieds, tes jambes. Au-dessus de tes jambes, ton sexe, ton ventre, ton buste. Ton cou et ta tête par-dessus, d'accord? Tu es lié à la terre, ça te plaise ou non? Suffit de lever les pieds et le tour est joué. Quelle heure est-il? 9h. Encore 3h et après, la pénombre, mais pas tout à fait. Le jour, il n'est plus tout à fait le jour. Le bonheur,
On pourrait faire quelque chose en attendant le bonheur. Quoi, par exemple? Quoi, par exemple? Bon. Ramasser des genévriers pour les lapins. Chercher des champignons. Marcher. Je n'aime pas marcher, ça m'empêche de rêver. Marcher! Aller jusqu'à la combe! Regarder s'il a des chevreuils qui auraient oublié qu'il fait jour. Passer par là-haut, voir les veaux nouveau-nés et rentrer à la maison. Rentrer? Alors qu'il va y avoir une éclipse! Non mais le ciel va s'assombrir! J'aime pas ça. T'as toujours peur de quelque chose? J'ai peur de l'ombre! Eh bien, laisse-moi! Va ramasser les genévriers, chercher les champignons, marcher jusqu'à la combe. Je reste là, j'attends. Je te laisse. Mais n'oublie pas, il ne faut jamais regarder le soleil en face. Surtout quand la lune s'approche de lui. Il brille encore plus pour résister. Ça brûle les yeux. Ouais. J'ai toujours eu peur de la nuit. Enfin, pas de la nuit. Du noir. De ce qui est caché. De l'inconnu. Des bruits que je ne connais pas. Petite, je laissais toujours une petite lumière qui me faisait voir ce que cachaient les meubles et les recoins. Et même avec cette lumière, il prenait des reliefs inquiétants qui faisaient naître des formes qui me faisaient me cacher sous mes couvertures. Oh. Et puis les bruits, le vent surtout, pas le vent. L'ennemi numéro un. Oh, celui qui se glisse sous les tuiles, qui siffle dans le grenier, qui fait craquer les poutres, trembler les portes, qui courbe les peupliers et affole les bêtes. Aujourd'hui encore, la nuit est pour moi une épreuve. Oh, je revis avec le jour qui naît. Je ne ferme jamais les volets pour le voir arriver et dormir encore quelques instants paisibles. Heures. Le ciel est clair à nouveau. La lune n'a fait que passer. De quoi on parle maintenant, Gueb? J'ai pas envie de parler. Comment ça? Pas envie de parler, pas envie de chanter. Je t'ai pas demandé de chanter. T'es passé par là-haut? Le petit veau qu'on aimait bien n'est plus là. C'était prévu. On a découvert un nouveau système solaire. 6 planètes qui tournent autour d'une autre étoile que le Soleil. Celui qui t'était ma main. On a découvert plus de 3000 exoplanètes. Il y aura d'autres veaux, comme il y a d'autres soleils autour desquels tournent d'autres planètes. Oh, mais pas de cette couleur! Gris doux, magnifique! Ton ciel, j'y connais rien. Tes planètes peuvent bien les voir ailleurs. J'ai assez à faire avec la mienne. Le soleil me fatigue et la lune, c'est comme la nuit, elle m'inquiète. Pour quelqu'un qui n'aime pas parler... Je n'aime pas parler, mais j'aime les mots. Oh, je ne te croyais pas si subtil. Subtil? Mais tu en connais, les mots?
subtil. Oh, comme un parfum. Lance-moi un mot. Quel genre? Oh, n'importe. Ciel. Tu sais pas jouer. Je le savais. Tu ne t'intéresses qu'à toi et à tes étoiles. Le monde autour de toi, tu ne le vois pas. Mais tu ne peux pas vivre comme ça, la tête dans les étoiles, le cœur à l'envers. Le cœur à l'envers. Ça veut dire quoi? Bon, on en parle demain. Hein? D'accord? Comme une pierre que l'on jette dans l'eau vive d'un ruisseau et qui laisse derrière elle des millions de ronds dans l'eau. Comme un manège de lune avec ses chevaux d'étoiles. Comme un anneau de Saturne, un ballon de carnaval. Comme le chemin de ronde que font sans cesse les heures. Le voyage autour du monde d'un tournesol dans sa fleur. Tu fais tourner de ton nom tous les moulins de mon cœur. Trésor. Maintenant, on va ramasser les pommes de terre. Qui a dit ça? Moi. On n'en a pas discuté. On peut pas discuter de tout. On a dit qu'on parlait toujours avant de faire. D'accord, Nout. Si on ramassait les pommes de terre, c'est le moment? Oui. Comment tu le sais? Je le sais. Tu oublies que je suis un spécialiste des pommes de terre. Tubercule originaire de l'Amérique du Sud, appartenant à la famille des Solanacées, introduite en Europe au XVIe siècle, se reproduisant par bouture. Le tubercule est issu du stolon. Ça ne me dit pas si c'est le moment. On ramasse les pommes de terre aujourd'hui, c'est décidé. Si je dois participer, j'ai le droit à la parole. Alors prends-la. Tu m'écouteras? Sûrement pas. Eh bien, je parlerai quand même. Je n'aime pas du tout tes attitudes de dictatrice. De dictatrice ignare. Ignare? En voilà un mot. On ne ramasse pas les pommes de terre, on les arrache. Na. Un trou? Un trou pour planter mon arbre. Ton arbre? Un ginkgo biloba. Jamais entendu parler. Le seul arbre qui ait résisté à Hiroshima. J'aimerais le connaître. Tu me le présenteras? Tu feras pas l'intéressante. Comment ça? Tu lui feras pas un cours sur les atomes ou sur les étoiles? Je sais me tenir. Mais pas toujours. Je te le présenterai, mais c'est pour moi que je le plante. Quand tu m'as demandé de te présenter à des étoiles, je n'ai pas fait tant d'histoires. Oh, mais je ne fais pas d'histoire. Je veux que ce soit clair. C'est mon arbre. Un arbre avec ses pieds plantés dans la terre et ses bras tendus vers le ciel est forcément quelqu'un d'intéressant. Tu comptes lui parler? Bien sûr. Je suis curieuse d'entendre ça. Ah, mais tu n'entendras rien du tout. Je lui parlerai avec les mains. Il me regardera. Et il me répondra. Hey.
Serpent, un mulot, se laisse tomber dessus, les emporte. Vous, les corneilles, vous attendez que vos proies soient blessées. Comment vous partagez le ciel? Explique-moi. À qui tu parles? À Zoé, là, sur mon épaule. Il n'y a personne sur ton épaule. Ben, il y a Zoé, ma corneille apprivoisée. C'est l'heure où elle vient me parler. Parfois, je me demande... Quoi? Qui tu es vraiment? Ben, je suis Gueb, ton ami. Mais je veux dire si t'as vraiment les pieds sur terre, comme tu dis. Bien sûr. Tu parles aux arbres, tu dialogues avec un oiseau imaginaire. Mais je parle à mon arbre et à Zoé. Personne ne fait ça. Tu t'entretiens bien avec des étoiles qui sont déjà mortes quand leur lumière nous arrive. Tu sais ça, toi? Dis donc, Dave, est-ce que une question personnelle t'embêterait? Ah non, pas du tout, vas-y! Ok, je me suis demandé si tu ne ressentais pas quelques petites réticences à propos de la mission. Bah non, pourquoi tu dis ça? J'ai appris des rumeurs à propos d'un objet exhumé sur la Lune et je n'arrive pas à me le sortir de la tête. Au monde. Et je serai pour toi l'unique au monde. La redingote du petit prince était bleue, pas verte. Quel petit prince? Celui qui venait d'une autre planète. Qui demandait à l'aviateur de lui dessiner un mouton. Comment tu sais ça? On a retrouvé la première édition aux États-Unis. La redingote était bleue. Et alors? Des milliards d'enfants se sont imaginés être le petit prince en redingote verte. Ont écouté la rose en colère, ont parlé avec le renard qui voulait être apprivoisé. La redingote verte ou bleue, c'est toujours le petit prince. Mais bleu et vert, ça n'a rien à voir. Bleu est une couleur primaire, une des couleurs de l'arc-en-ciel. Vert est un mélange de bleu et
les deux jaunes. Pourquoi ont-ils changé la couleur? Mais je sais pas. Et ça m'est égal. J'ai d'autres soucis. D'ailleurs, j'ai jamais aimé cette histoire de petit prince, d'aviateur, de mouton et de rose. D'autres soucis comme quoi? Non mais tu écoutes quelquefois les nouvelles du monde? Hein? Tremblement de terre au Japon, de tsunami, une centrale nucléaire fissurée, les menaces des terroristes. Et tu me parles de la couleur de la redingote du petit prince. Tout est important. La couleur de la redingote du petit prince, la terre qui tremble, l'insouciance des hommes qui se permettent de changer une couleur, qui négligent la terre et qui croient maîtriser les atomes. Maman? Maman, laisse-moi sortir. Maman, c'est bon, je suis prête à aller affronter le monde. Maman, toc, toc, toc. Tu prépares le piquet que je t'ai demandé? Je me fais un bâton. Un bâton pour marcher, pour me protéger. Te protéger de quoi? Des serpents, des chiens errants, des sangliers. D'un taureau furieux. Un bâton ne sert à rien contre un taureau. Le taureau ne le sait pas. Tu te fabriques une arme alors? Si tu veux. Quand les physiciens ont rêvé d'une énergie inépuisable, celle qui est au cœur des étoiles, qu'ils ont libéré les atomes, ils ont créé l'arme la plus terrible. Knut, je ne fais que me tailler un bâton. Une arme finit toujours par servir. Regardant par terre, les chemins me parlent. J'écoute ce que me disent les traces que j'y lis. Il n'y a pas que sur les chemins qu'il y a des traces. J'aime celle des chemins. Elle raconte... les bêtes qui ne sortent que la nuit. Ah, le passage des chevreuils. Un promeneur qui s'est assis un moment. Les chasseurs qui ont fait dévaler les pierres en poursuivant un sanglier. Je préfère celle que laissent les orages. Une lumière qui ne ressemble à aucune autre. Tu veux dire, une odeur qui ne ressemble à aucune autre. Celle de la terre qui vient de recevoir une pluie brutale, qui a retenu sa respiration, respire enfin et exhale ses parfums. Le vent se lève. Drôle de vent. Chaud. Qui apporte le sable du désert. Un vent du désordre. J'aime pas ce vent. Le vent n'est jamais du désordre. Il est signe d'organisation.
C'est l'air calme qui est du désordre. Les molécules en vrac, pas de quoi être fier. Et les tempêtes? Tu vas me dire que les tempêtes sont raisonnables? Pas moins que l'homme. Elles détruisent en quelques minutes ce que l'homme met des années à détruire, histoire de montrer qui est le plus fort. Tu es redescendu sur Terre? Je n'ai pas toujours la tête dans les étoiles. Je regarde aussi autour de moi. C'est nouveau, ça? Qu'est-ce que tu fais? La réserve d'eau est presque à sec. Bientôt plus assez d'eau pour remplir les abreuvoirs des bêtes dans les champs. Et tu comptes remplir la réserve avec ces seaux? Ah non, mais j'aurais fait ma part. Comme le colibri. Quel rapport entre toi et un colibri? Un jour, dit la légende, il y eut un immense incendie de forêt. Tous les animaux terrifiés observaient un puissant désastre. Seul le petit colibri s'activait, allant chercher quelques gouttes d'eau dans son bec pour les jeter sur le feu. Au bout d'un moment, le tatou, agacé par ses agissements dérisoires, lui dit « Hé, colibri, t'es pas fou? Tu crois que c'est avec ces gouttes d'eau que tu vas éteindre le feu ?»« Mais je sais !» répondit le colibri. « Mais je fais ma part. » C'est un conte ou une légende? Mais quelle importance? Une légende signifie qu'il doit être lu, donc écrite. Un conte se transmet oralement. Mais pourquoi as-tu besoin de toujours tout expliquer? Regarde, tu vois, le soleil qui se noie dans son sang. Il va pleuvoir demain. Tu vas pouvoir poser tes seaux. Dit la tradition hindoue. Oh, c'est beau! C'est vrai! Raconte! D'abord, il y a 15 milliards d'années, le Big Bang, une explosion lumineuse, un chaos, une purée cosmique bouillante faite de particules élémentaires en vrac. Puis, un refroidissement qui permet les associations. Les quarks qui forment les nucléons, puis les premiers noyaux d'hélium, les atomes, puis les molécules d'oxygène, les premiers astres solaires et les étoiles dans le ciel. Au cœur des étoiles, des noyaux qui deviennent des atomes. Des grains de poussière dans l'espace qui se rassemblent pour former les planètes. Sur notre planète, des nappes liquides. Dans ces nappes liquides, il y a 4 milliards d'années de vie cellulaire et quelques millions d'années de vie intelligente. Enfin, tu vois, nous sommes nés de ces particules qui s'associaient au hasard. C'est pas joli joli, hein. Bon, comment c'est tout ça? Il a fallu plusieurs milliards d'années pour engendrer un cerveau capable d'observer l'univers et de poser des questions. Voilà, maintenant on sait. Je sais pas si ça me plaît. Tu préfères les histoires délirantes sur la création de l'homme? Bah, c'est plus poétique. Et Dieu dans tout ça? Il a rêvé. On n'a pas eu besoin de lui, les pierres et les étoiles non plus. J'aimais peut-être mieux quand je savais rien de tout ça. Oh, tu m'as désenchantée. Désenchantée. Tout est
chaos. À côté, tous mes idéaux des mots abîmés. Je cherche une âme qui fera m'aider. Je suis la génération des enchantés. Imagine une étoile qui serait un énorme diamant. Impossible. On en a découvert une. Du carbone pur, 5 fois plus grosse que la Terre. Plouf. Imagine un oiseau qui ferait ses réserves. Des graines, des épluchures, des restes de nourriture. Les cacherait et saurait ce qu'il faut manger en premier pour ne rien perdre. Impossible. Le G, c'est faire ça. Et la pie aussi. Et d'autres encore. On va bientôt savoir si la Lune a un cœur. 2 sondes ont été envoyées pour l'atteindre. Mais qu'est-ce que ça change? Je la regarderai différemment. La Lune a un cœur rouge, j'en suis sûre. Mais la Lune n'est jamais que notre satellite. Notre garde du corps qui nous suit partout. Elle est même plus mystérieuse, on sait tout d'elle. Sauf qu'on ne sait pas si elle a un cœur. Plouf. Les gazelles mangent les acacias, c'est bien connu. L'acacia est capable de modifier en quelques secondes la composition chimique de ses feuilles pour dégoûter les gazelles. Les pucerons envoient des signaux pour annoncer l'arrivée des coccinelles. Les fourmis ont inventé la crèche. Elles y gardent les chenilles des papillons bleus dont elles aiment le nectar. Les oiseaux ne mangent jamais un insecte qu'ils ne connaissent pas. Pourquoi tu me racontes tout ça? La lune, les étoiles te font rêver. Mais moi, c'est la nature qui m'émerveille. Sais-tu que les pétales des marguerites composent le nombre d'or? Et le ver de terre, le premier laboureur, celui qui modifie la terre en la faisant passer par son corps. Le ver de terre, il manquait plus que ça, ouais. L'homme croit toujours imiter. Pourquoi on dit une étoile et non pas un étoile? Parce que la beauté. Peut-être que l'étoile est mâle et femelle, comme le ver de terre. Encore le ver de terre. Il me semble que quelqu'un a dit qu'un ver de terre pouvait être amoureux d'une étoile. Madame, sous vos pieds, dans l'ombre, un homme est là qui vous aime, perdu dans la nuit qui le voile, qui souffre, ver de terre amoureux d'une étoile, qui, pour vous, donnera son âme s'il le faut, et qui se meurt en bas, quand vous brillez en haut. Un poète, sans doute. Je sais pas si j'aurais aimé découvrir une étoile. Trop peur qu'elle meure. Et alors? Les pierres et les étoiles sont nos sœurs. La première. La plus grosse. Plus de 11 fois la Terre. La plus brillante des planètes. Celle qui a permis à la Terre d'exister. C'est toi, Jupiter, que je guette chaque soir. Toi et ton œil unique, gigantesque, couleur d'ocre, couleur d'une tempête monstrueuse et éternelle. Il y a quelques années, une première sonde t'a approché, Galiléo,
une autre Juno a pénétré ton cœur de gaz pour essayer de percer ton mystère. Les savants attendent ces résultats. J'attendrai. Le cœur à l'envers, t'avais dit que tu m'expliquerais. Oh, j'ai dit demain. On a assez parlé pour aujourd'hui. Demain, alors? Demain, oui. Notre maison est en feu. Vous inquiétez pas, tout va bien. Mais on lâchera rien. Je me demande comment vous justifierez à vos enfants votre échec. Que vous avez sciemment provoqué. Avons-nous abandonné l'idée de leur assurer un avenir décent? Notre maison brûle toujours et votre inaction alimente les flammes heure après heure. Je vous demande d'agir. Comme si vous aimiez vos enfants par-dessus tout. Merci. Greta Thunberg. Quelque chose à vous dire là, parce que cette demoiselle là, c'est son anniversaire, alors il faut passer à elle, et vous serez mignon. N'ayez pas de soucis l'année prochaine, comment voir, moi j'en ai pas.